Arts ကိုဝိဇာလို့ပြန်ကြတယ်ပေါ့နော်
Nam mô Vesa Vesa ဘာသာရဆိုပြီးတော့လောကီပညာရတွေကိုလည်းဝိဇာလို့သုံးပြီးတော့ဖော်ပြနေကြတယ်။အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်တွေနဲ့တော့မတန်ချူချားတယ်လို့မတူဘူးဆိုတာလေးတော့မှတ်ထားဘူး။နောက်ဆိုရင်ဝိဇာဆိုရောနေတတ်တယ်။နောက်တစ်ခါလောကီပညာတစ်မျိုးဖြစ်တဲ့မန္တရပေါ့။မန္တရားတွေအတတ်ပညာတွေနဲ့ မောပညာအတတ်ပညာအဲ့လိုမျိုးတွေကိုလည်းဝိဇာလို့ခေါ်သေးတယ်။ဒါမှဝိဇာတို့ဆိုတဲ့ဝိဇာတရဆိုတဲ့စကားလုံးတွေပါလေ၃နှစ်ရှိတယ်။အဲ့ဒီဝိဇာဆိုတာရဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့လည်းအမှန်တန်ခြားနာတယ်လို့မှတ်ထားပါဘူး။စကားလုံးတူပေမဲ့လို့အဓိပ္ပာယ်ခြားနာတယ်လို့အဲ့ဒါတွေနဲ့ရောထွေးမသွားစေဘူးပေါ့နော်။ဒီမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့ဝိဇာဆိုတဲ့ပညာရအမြဲတမ်းမှအစင့်တမ်းမြင့်တယ်။
pinya mu ho. Phaya pwe ma ti nai ne pinya myo phit lo. Di pinya wa amada ma hu le na de pinya de khu bo no. A lo cha wo cha lai me puti a sa sa ka lo. E puti a sa da veisa thong ma be. Veisa sarana tamma no ma ba le veisa thong ma puti a. Puti a sa bhuvi niwada no tadi. Veisa deva sakhu veisa. อาตวะคยะเวสสารเมษောပြအလောင်းတော်တရားဓမ္မကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်လိုက်တဲ့အခါအဲ့ဒီဝိဇ္ဇာဉာဏ်၃ပါးကိုမျက်မှောက်ပြုတယ်ရရှိတယ်မျက်မှောက်ပြုတယ်ဆိုတာကိုယ်တိုင်ရသွားတာပြောရသွားပြီတဲ့အခါမှာတချို့ကရတာရတာအသုံးမချနိုင်တာရှိတယ်။ဟောမျက်စောပြအရောအဲ့ဒီဝိဇ္ဇာဉာဏ်ကြီးတွေရထားပြီးတော့အသုံးချနိုင်တယ်ပေါ့။အဲ့ဒီမှာပုဆိုတာ ဥပ္ပေနိဝါဒနုတ္တိဥပ္ပေနိဝါဒဆိုတာဘဝမှာနေခဲ့ဘူးဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့အတိတ်ကအကြောင်းအရာတွေအလုံးကိုသိကျင်တဲ့တော့သိနိုင်တဲ့စွမ်းတတ္တိရှိတဲ့ပညာရလို့ပြောတယ်။အဲ့ဒီပညာရကလည်းပဲအမှန်တမ်းအစွမ်းတတ်တဲ့ပညာရဘုန်းကြီးတို့တွေကကြည့်လေမနေ့ကအဖြစ်ပြက်တောင်အကုန်လုံးမှတ်မိကြမှာမှတ်မိမှာပေါ့။ ဟုတ်အတိတ်ဘဝဆိုတာမျိုးကိုကြုံတော့ကြုံခဲ့တာပဲမနေ့ကမနေ့မိုးလင်းတဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့ဒီကနေ့ထီအောင်ပေါ့ကြုံခဲ့ဖြစ်ခဲ့ဘူးတာတွေကိုယ်ကိုယ်တိုင်တွေ့ခဲ့တာတွေအများကြီးပဲပေါ့သို့တော့အဲ့ဒါတွေပြန်စဉ်းစားလို့ရှိရင်တချို့ဟာတွေပျောက်ကုန်냐မရှိဘူးအသေးစိတ်မပြောနိုင်ဘူးဖြစ်တယ်မျက်စောပြားကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးပုဗ္ဗေနိဝါဒနုဒတိဉာဏ်ကြီးကြတော့တတိပီးရ
thế giới cầu chẳng bỏ cầu nó tin này cho anh xin nó rồi đó bố lấy mẫu vũ ta nghe nhà mà bố bảo nhiều nhà sau tin này ai là bố về đi vào là nó đi với sản nó coi hôm mà đi á đã đi với sản đồ đi xô ra đi này hả mới đang ăn chán ăn mới đang ăn chán ăn cứ cái điều này với sản vừa rồi mà ha với sản vừa rồi này là nó chán ăn với sản vừa rồi là sao vừa đi tâm mà thà để cháu nhà đi được chi này với sản vừa giả làm nếu Mahavishnu sau đó lên chăng lên tiền bì để khai giới đó, Buddha mà thà để sinh lên giả thôi, Mahavishnu mới giả. Ở đây Vishnu này là loan cha na này họ nó, thà cái đệ kế tì đệ tì nhận được nhiều bên nó, nó được cứ là thế bát sắc của Vishnu, thế bát sắc của Vishnu sau đó, tâm ari so a tu miền là được, bữa hôm nay đi ra dần, đi ra dần, sau đó dần sinh giáo để khám. Lý trí như vậy với sản tâm yêu thức sản yết chiêu hạ bệ nhiên mê có nào bảo vệ như vậy là nó dưới nhàng lê vậy thì đây mê là bệ nhiên tâm yêu vậy chú cha rệ ở tình nhàng gì đi nhà mà yàng khá bệ nhiên lô lê khó hình mô bệ nhà sổ ra chú rú cha cha tình với sản nệ bệ nhà thì kể hả tu rê nê ạ tu rê bó tí sạc lâu bệ nhà gô ủ tí chó ra thế bác sĩ cứu sự ra giờ đó, làm mấy gì vậy, sao này, chắc là mình làm nè đấy, đuổi ra làm mấy gì nên như này nè, nhà mình làm nè, mình nhớ đấy hari cô nam à, nhà gì chứ, số mình nhớ đấy ta đuổi đi số cô nam à, ông mà nát đi vào đi số mình nhớ à, cô nam à gì, mình cao số vào đi số mình nhớ à, cô nhớ gì ở giàu đi ra đâu mà mình nhớ này là gì, nhà gì đấy.
ဒိဗ္ဗစက္ခုကြတော့အဲ့ဒါလူပျက်စီးတဲ့မမြင်နိုင်တဲ့အရာတွေတို့ဝေးလံတဲ့ဒေသကရှိတဲ့အရာတွေတို့တစုံတစ်ခုချားခွဲထားလို့မမြင်နိုင်တဲ့အရာတွေအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုမြင်ကျင်တယ်ဆိုပြီးတော့ဥလဲလိုက်တာနဲ့တကြိုင်နဲ့ကွက်ကွက်ကွင်းကွင်းအကုန်လုံးမြင်နိုင်စွမ်းရှိတယ်ဒါဒိဗ္ဗစက္ခုဝေးဟောအစင်းကြီးကအမတမကွာတယ်လို့ပြောနော်နောက်ဆုံးကအာသဝေခယ အာသဝေခယဝိဇ္ဇာဆိုတာကြတော့အာသဝဆိုတာအာလုံးတိတဲ့အတိုင်းကာမတဝ၊ဘဝတဝ၊ဒိဋ္ဌတဝ၊အဝိဇ္ဇာတဝတို့အာသဝတရား၄ပါးရှိတယ်။ကိလေသာကိုရှင်းညွှန်းပြီးတော့ပြောတဲ့စကား။အဲ့ဒီအာသဝတွေကုံဆုံးသွားတယ်။ဆိုတော့အဝိဇ္ဇာဆိုတာမရှိဘူး။လောဘဆိုတာမရှိဘူး။ဒိဋ္ဌိဆိုတာမရှိဘူး။အဲ့ဒီကိလေသာတွေသူတို့ကိုဥတီပြောပြီးမယ်လို့ကိလေသာအလုံးကုံဆုံးသွား ကိလေသာတွေအလုံးအဆုံးသတ်လိုက်လို့စိတ်ဟာအမှန်တမ်းကြည်လင်းနေကြည်လင်တော့ဉာဏ်ရဲ့အဟံတာအတားစီပါမရှိဘူးမျက်စိမှာတိမ်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်မြင်ကွင်းအကုန်ကြည်လင်းနေမျက်စိမှာတိမ်ကလေးဖုံးထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရှေ့ကပစ္စည်းဥတုရှိနေရလို့မမြင်ရဘူးပေါ့အဲ့တော့ကိလေသာတွေဆိုတာဘာနဲ့ဥပမာတူလို့ဆိုမျက်စိထဲကတိမ်လွှာလို့ပဲမထူးကာကွယ်နှောင့်ယှက်ဖြင့်မြင်ကွင်းကိုဖုံးနေ အဲ့ဒီကိလေသာတွေကိုရှင်းလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်မြင်ကွင်းဟာကြည်လင်းလာအဲ့ဒီဝိဇ္ဇာမျိုးကြတော့သစ္စာ၄ပါးဆိုတာနဲ့ရှင်းရှင်းသိတယ်နိဗ္ဗာန်ဆိုတာကိုလည်းမြင်ရတယ်မျက်မှောက်ပြုနိုင်တယ်သဘာဝတရားတွေရဲ့အသေးစိတ်သွင်ပြန်လက္ခဏာတွေကိုလည်းမြင်နိုင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါအာသဝေခယဝိဇ္ဇာအဆင့်အမြင့်ဆုံးဖြစ်တဲ့ရတ္တမဲ့နဲ့ရတ္တဖူနဲ့ရှင်တွဲလာတဲ့အသိဉာ
tôi nhiều vụ nhớ sọp dạ dạ sĩ đã sẽ mẹ dòng với sản nó khu kỳ tôi nhìn thấy với sản thì đi đi sẽ ngồi mẹ áo chẳng mà đàm ạ lãng quả thì chá gì vậy sẽ có lâu nhìn từ về về được nít tà ra dạ mà đang qua chá để thì lúc mai ạ thì với sản mà lại về sẽ nào trả được khoe bị được kiểu cái gì với sản này à với sản này với sản cứ với sản của tôi bỏ bỏ bị số lối xin áo vĩ giả của lời bố bảo sẽ hành sinh và biết được rồi vĩ giả sẽ sanh trên đây áo vĩ giả có nào đi để đà mà đi u mà đi đi ra đâu rồi có nào hà nội sanh trên mấy cục gió mà xin ở đây bố bảo của xin xem lên lên đi ra bố về đi vào đàn nữa thì vĩ giả ở đây bố mà gió này đi bố đâu mà về cô nghe nghe cháu nhà đó ông công gió mà bây giờ đã phun bây giờ nào đi làm nhà để nói xong, có ít đồ để về mà, với sao nhà này đó là, áo với sao nhà đó là nói xong, với sao mà xí về này, áo với sao để gì về nó ăn đi để soạn thiên sa đó con, đó cái nhà thế mà bây giờ là mà đi luôn đi luôn mà đi, với sao nhà để luôn bây giờ, cô mà ở với sao thì cái cô mau như cha này là đi, ở đây qua rồi làm nhiều chi lại nói xong, thì cái mau đủ gì về bà má mà mẹ này anh ấy tham nói xong, ấy là áo với sao, ấy là áo vĩ giả sơ đoạn, ai mà nhìn thấy nè, mô hào rồi. Nào đó là đế bà sẽ khu giả, anh đi nào gà, giả bè phía xì, vĩ đệ, giả bè phía xì, phong quả nì đệ, giả bè phía xì. Ê ra vô nhìn thấy dọn mà xì vô xì, đế bà sẽ khu giả sẵn trên mẹ áo vĩ giả này. Ồ, đi áo vĩ giả bè gà lẽ mau nhí trả đi. Khi lì ta á đoá đi cầu nào vô, á đoá khai áo vĩ giả rát mẹ rát phù. Đế bà ngồi lên nhìn thấy nè, khi lì ta đi á đoá lên phê xếp nhìn thấy nè. Nhàng yết nào sẽ biết được cái gì đó như chỉ được khu mà mình sử dụng rồi với sao yết san chỉ mới chứ à với sao cái phổ yếu đó là mà đi sang anh nó cứ xin chỉ lại nói xin với sao mình sử dụng à với sao thì phải luôn đi để lúc thì đủ bao bao mà với sao nha mới đam mà xin nhận được với sao nha mình sử dụng cái đó à với sao này với sao à với sao số là moha moha số là mà đi ăn của phong quế này, mà đi ăn của mình đi u, mà lâu à mày bảo mà lâu à u, lâu đến nay cái sao mà lâu đến nay cái sao khoe cháo đi rồi mà đi u, mà đi ra đi chỉ về tổn luôn, đi ra đâu mà nên bắt đầu mình mà đi u, đi cả cái sao đi vào nên bắt đầu đi rồi mà đi u, con nào biết rồi bố về đi qua đó rồi, đi vào sẽ khu rồi, à tôi khai ra đi đi nhà này kiếm mẹ này đấy, mà đi u,
mấy chị đi ngã há để chấm má vô lên miền bù đi má chồng chấm má bị yếu để sửa chấm má phía chồng chết rồi vô lên ngã tì đi má chết yếu này nè sửa chồng đi yếu lên ngã tì đi tôi nói hiện tại đang này vô lên tì này ồ nhớ sập nhà à con nó tì đó chồng đi ở đây lười tì đó chấm má bị bà chồng yếu để sửa tì tì rồi chồng nhớ sập nhà đi chúng ta bị yếu chân lưu sinh, tâm thức chân sinh đặc khu, cha cha nên là chỉ. Bất cứ bây giờ sinh yếu yên, bất cứ bây giờ chúng ta cũng yếu thế. Thứ địa sinh sản sinh, thứ địa sinh chúng ta cũng yếu thế. Đa địa sản sinh sinh, đa địa sản chúng ta cũng. Sâu ra sản, bên sâu ra sản, sâu ra sản, bên sâu ra sản, sinh yếu thế. Chân sinh nên là quả miếng sập nhà khó. Thì chân chân lưu sinh, thì cứ tụ cảm, thì cứ chú bị. Sinh đi, thì tự tâm ba căn số đệ sư ba, cái gì thì sẽ giao về đi bộ ngủ giao mà đi trả thì đã lâu quá mà lười này tôi sẽ nên tự tâm mà thành tu sửa. Ở đây chân sinh nên được qua nhớ sập nhà khó là sao? Em đã mất đi trả, em đã mất đi trả. Chỉ ao với giả này với giả, em đã mất quá. Mà đi đến bồ đề thì giải lâu đời đấy. Có cái bồ tát nhân lực, thâu ra bây giờ gì cũng thay, bây giờ suốt đau lúc như nam mà rồi thì thâu phòng như bố quên đi trả. Các bạn mà tâm mong nhà sản xuất vật lưu ý hả? Sao ưu chí thì sao bí đồ chí tí chá sinh ra chí sao ưu chí thì sao bí đồ thà vật ra bí á ế ẩm nhìn nàm á rồi sao bí đồ yếu sụn đi chá cao nguyên bầu nhìn tử lô yếu lì mà lưu ra tí á rồi nè chí mà sụn bí đồ mong yếu nè đâu nì ra rì á đá chá gì chứ yếu chín yên sáng ảnh chín chín yên tâm ảnh chín chín mà đi sụn bí đồ tí á rồi nè chí lại mà sụn thái sụ đau này, bây giờ họ đấy, mình nói thái sau đó sụ đau này rồi là bám sẽ phù đấy, họ đấy, lấy đôi phía áp vào bia đấy, lấy đôi phía áp vào bia đấy, ê cô ạ, nhất là phải mà thái này bây giờ, cô phải gắng hết toa chân, cô phải gắng hết toa chân đôi chân, thái bây giờ sụ đau nào, cô phải gắng gì, đi phải gắng hết lao cái vào, chắc cô phải gắng hết toa chân, cháu bây giờ gì đó, thái sụ đau này, đã đã lâu sụ đau này, cô phải gắng bây giờ phù ai đã lừa về tháo ra cao nguyên bầu nhiêu giáo trình độ thái sư đạo mình về đó mà nhau phụ mà lâu âm lên giáo này nên đi lên lâu âm rồi hú về cái giáo trình mà lâu âm li xa toa bỏ hú về li xin phòng bỏ mà không chịu sửa lớp gì cũng bỏ thả cái gì ai đã giáo này nên đi lên sửa đi trả ai thái sư đạo này lừa rồi mà không chịu làm hú được như sao cái gì lên đi trả đấy thì họ lại đi à ai đại mẹ tôi đàn này mà anh lừa họ nếu thái sư đau này được bám nhau, thái sư đau này rồi ra mà suy đuổi đi ha, theo điều bà má, u nhã nhã mà mau đuổi đấy sư đau đã thả gì vậy đi, con sư đau đã thả gì, cái rồi đau này ra mà suy nó đuổi ra đâu này đuổi đi, lấy ra là đau xin này nó không có đấy, ê, cái đó hả ta, quý giả này ao quý giả này cha na chết cả rất là xí, nó nhớ sao bây giờ đã ít đi ôp ba lì đầu lì mà với sao tốt số bị khó khăn để sang lại đi không nhỉ? Thì mà lấy sao đi nè? Xin chào. Nhớ sao bây giờ họ để đi ở đâu nhỉ? Tu rồi đi về. Thì à bà họ lấy cái gì? À với sao bị kêu bốc hình cơ mà? À cứ đó là nè, thà mà nè, thà mà bắt đi. A cụ tu đi ở đây chấp bảo vụ giả sĩ vụ tuệ, ở với già đi à sĩ đi về cao sang đi, ở với già sĩ đi a cụ tu chỉ mà đi cha đây lúc nhớ rằng nó, ở với già sĩ đi vì sao a cụ tu chỉ mà về, a cụ tu chỉ ngủ đi a lâu về sĩ cao sang mà với già đi, ra em đã mất tin cha đây sao đi được? Awisa bhikkhave pokkhinkama akutalana dhammanantama patti akutalana dhammanantama patti akutu tiyari chitpola bho adwe awisa amamatimu sore moha awisa tiyaha pokkhinkama shitwa khaosamme tu pola yin nauka akuturi tuti jilai lamme ni kyo na tu phitta ne da jayne awisa phitta ne da jayne ác đồ đi lại. Tại vì ác đồ đi mà, thì cả bari bala đi lại, so như sao nhỉ? Anh nói đuổi qua
Ahirikan, rất đẹp. Dusrai Agudurigu, Masha Chen, Machao Chen, Sure, Ahirikan, rất đẹp, và The Boring. A tu được qua ba la ma. Agudur Chippi, Solution. To Agudur Woman, Masha Chen, Machao Chen, Sure, The Bawa Piani, Lighter. Nhất là bây giờ, ông ấy dành để bắt đầu đi, lao đi đi, cái ông ấy dành để bắt đầu đi là khó bổng nhiều chứ. Ông ấy dành khó bản là bấy kiểu gì, bốc thuyền cơ mà, cú tà là nàng, đà mà nàng, đà mà bắt đi. Anh nói thì hoa, hì đi có đẹp. Sau lưu ra, cú tù đi á đi, phía bộ vô nhà, đợi chả đó. Ông ấy dành là, xì tòa con sống, phía đi. Tụi đó ba là mà đó, Agudurigu sẽ đặt đấy, Hiri Agudurigu cháu đặt đấy, ở đâu mà tụi đó ba là mà, cái đó, cái gì chứ mà đi đi đến nào mà, ở với sao cũng phải xả bì đó, với sao để áp chế quá ông chú sai à mày, đi lục biểu luôn, ở với sao cũng mà phải xả này đi đến nhà Agudurigu là anh em mà. A cụ tu lan ni ra nè đây nè, ai đi đi cả nốt đập bari lên, ba la ma mi. A với sao cũng phải xả lu, với sao ở đây nhà này mi mi ta nè mà, phi la vi số lô xin nó, cụ tu đi ari phi la ma về, cụ tu đi ari nè, du lịch qua, hì đi ở đập bari số này, lô cả ba la, đi ari hà lu với cô nè, thắt tu mà qua ba la ma về luôn. Đi đâu bao, đi hà gồ nhớ sao nhớ hà. Làm như sao bây giờ khó để mua yến ở địa này khó. Cái phong ngôn nó nên nên lọt che bị rồi chứ. Áo ấy là bê khéo ấy, ô bình cơ mà, áo cứ đơn giản, tham ăn ăn, tham ăn bát đi à, ăn no thì quá, à hì đi cả, nó đập ăn xong. Sau đó này bắt đầu nên nên che bị rồi chứ mà sao. Áo ấy là sao, mất đi u sờ, mà mất đi ra này, yêu nhau mà mất đi ra là. Chắc quay mà đi ra là tức là miêu xa đi mà đi ra là mà đi ra thì ạ, nhà chị phải nói ít trẻ chết mà đi mù đi là dễ bà bà dễ bà là mà đi mù bà bà đó mà lâu tên là lê bà mà lâu tên phê giá thì lâu thay đệ ở nhà này phê giá thì mà lâu có nệ ở nhà này sợ tí bù chê gà ế là mà đi mù xin áo ấy xa đó. Với sao này áo ấy giả tuyên bí được vô ám ạ chí gắn giả vô mẹ xế. Nấu tên là nếp mà nấu tên là khuê cha tí chén thì với sao khuê cha mà tí lô xin áo ấy giả. Nấu tên là nếp mà nấu tên là tí lại thả nếp đẹp dạy nếp bà phía lê. Mà nấu tên là xuyên sao nế, nấu tên là xuyên mà nấu tế hò tí lục xế lê. À cái gì mà tí vô xế mà nấu tên là nấu tên là lô thiên nế, nấu tên là giả rộng mà nấu tên là lô thiên nế. Mà lâu tên nào cũng lâu tên này lâu thiên cái đấy cả mà lâu tên nào thì tôi lâu đó mày lâu tên nào giờ đâu mà lâu tên mù lâu thiên cái đấy cả tôi lâu tên nào mà lâu phải nỉ đó mày ai đi cái đấy cả tôi chưa sâu yêu cổ mình không chứ bỏ làm mẹ chú tia cao đấy chú tia đi làm rồi mà lâu tên nào lâu thiên chứ ông cứ tôi đi ăn đi để làm gì nào mà lâu tên nào này mà lâu tên nào mà đi đi đuổi cháu. Sau đó ta chống ngủ vô là lâu tên nào mà lâu tên nào sao? Tuy tên nào nè mà tuy tên nào? Bió tên nào nè mà bió tên nào? Chế bì đó chứ. Mà tuy tên nào có tuy bì mê, tuy tên nào thì có tuy bù. Mà tuy tên nào có tuy tên nào lâu thêm bì đấy, tuy tên nào có mà tuy tên mù lâu thêm đấy, áo ấy sao nè bỏ đi à. Ở đó mà tuy thế nào cũng tuy thế này luôn thêm bí rồi tuy nề đấy tuy thì ít vậy chẳng ác tu nào còn lại là sau đó các ông ai ông khán giả vô số rồi tuy được không à thì mình ghen này tuy được không tôi nói là ít đã tuy là quá phi phu đó cả ưu rồi ya này dễ như mà khai à có sự biểu lộ của tuy này không cả mau vui thế các ông ai ông này bắt đầu bị tuy đấy. Ở đây có lưu rãi lưu rãi chí, biết mấy sĩ vụ lưu bạch chí. Nát thị kà mê tu trô đồn, kàm gông đi, khán giá rãi xuân, lưu tà bà hoa bê, hiu mên đi chà bê, bà mạm chí phụ nè. Thì lưu thiên lai thả gọi thả, mà lâu thế nào, mà tuy thế nào, tuy thế nào, lưu xa đẻ, lưu xa, ở quê xa cháu một lúc chí thả.
ဲ့လိုဖြစ်ပြီးတော့တွေးတယ်တွေးတဲ့အခါကျတော့မမယဉ်ယဉ်နေဘာဖြစ်လာလဲဆိုနော်အဲ့ဒီအတွေးပေါ်မှာအကြောင်းပြုပြီးတော့အကုသိုလ်တွေဆက်တိုက်ဝင်လာအကုသိုလ်တွေဝင်လာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုအဝိဇ္ဇာရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မတွေးတင်တာတွေတွေးရင်းကနေပြီးတော့လောဘဖြစ်ဆရာရှင်ဖြစ်လာမယ်ဒေါသဖြစ်ဆရာရှင်ဖြစ်လာမယ်မာမာနတွေဖြစ်လာမယ်အိတ်တာတွေဇက်တိုက်ချင်အကုသိုလ်တွေလိုက်ဖြစ်လာတဲ့ဆိုကြတဲ့ဓာရီပေါ်မှာစိတ်ကချိနှက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်အဟိရိကဒီအကုသိုလ်တွေကိုကြောက်ရမှလမ်းရမှမသိလို့အဟိရိအနွတ်တက်ဟောဇက်တိုက်ပါလားနော်မှန်ပါဗျာအကုသိုလ်ကြောက်မှကိုမသိဘူးတရားလူသဘာဝပဲတွေးတာပဲတွေးမယ်စိတ်ကူးရင်မယ်ဟောဓာရီဝင်လာအဲ့ဒါကလူမသိဘူးသားနောက်တက်တခုအတွေးတခုရှိသေးတယ်နော်မတွေးတဲ့အတွေးအပါတော့ဆိုဒီလူဒုက္ခရောက်သွားပါစေဒီလူဘာဖြစ်ပါစေညာဖြစ်ပါစေကိုမုန်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာသွားတွေးလိုက်လို့ရှိဖြာပါဒဝိတက်ကလူခေါ်တခါလူတယောက်ကိုတတ်ဖို့ပြတ်ဖို့ညှင်းဆဲဖို့တွေးလိုက်လို့ရှိရင်ဝိဟိတဝိတက်ကလူခေါ်အဲ့ဒီအတွေးတွေကိုသွားတွေးလို့ရှိရင်လည်းအကုသိုလ်တွေဆက်တိုက်ဝင်လာအဲ့တော့မတွေးတဲ့နာကိုငါတွေးနေတာမတွေးတဲ့နာပါလားလို့မသိတာအဝိဇ္ဇာအဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာကြောင့်မတွေးတဲ့နာတွေကိုတွေးတဲ့ထင်ပြီးတွေးနေသည့်အတွက်ကြောင့်အကုသိုလ်တွေနောက်ပါဆက်တိုက်လက်လာတယ်အကုသိုလ်တွေဖြစ်နေပြီဒါတွေးမှုနဲ့ပတ်သက်တာပြောမှုနဲ့ပတ်သက်လာပြီးတော့လည်းမပြောတဲ့နာနဲ့ပြောတဲ့နာမပြောတဲ့နာကိုပြောတဲ့နဲ့ထင်တယ်ပြောတဲ့နာကြတော့မပြောတဲ့ဘူးထင်တယ်နမူနာတစ်ခုပြောကြပါဆိုလူတွေကအဲ့တော့မူသားမပါလင်္ကာမချောဆိုပြီးတော့နည်းနည်းလေးလိန်ပြောလိုက်ရမှပြည့်ပြည့်တယ်ဆိုပြီးတော့နည်းနည်းလေးလိန်ပြောလိုက်တယ်တစ်ဖက်သားကိုထိခိုက်နေတာပါကိုလိန်လိုက်တာတစ်ဖက်သားကိုထိခိုက်နေတာပြစ်ရှိသွားနော်မှန်ပါပါဗျာမူသဝရဆိုတာဟာဟိုမမမကန်ပြောတာကိုမူသဝရခေါ်တာပဲသို့တော့တစ်ဖက်သားကိုထိခိုက်တဲ့အပေါ်မှာအတိုင်းအတာတစ်ခုယူရတယ်ကိုမူသားပြောလိုက်လို့တစ်ဖက်သားမှာဘလောက်နစ်နာသွားတယ်ဆိုတဲ့ပုံမှာအပြစ်ကိုယူရတယ်။ရုံးပြင်ကနာတက်ပြီးတော့ဟောလားမဟုတ်တန်တရားဒီလူမပိုင်တဲ့ပစ္စည်းကိုပိုင်ပါတယ်သူတက်တဲ့ရှိပါတယ်လို့ပြောရင်ဟိုတစ်ဖက်သားမှာဒါထိခိုက်သွားတယ်။ဟောအဲ့ဒီမူသားဝါဒမျိုးကြတော့တစ်ဖက်ကိုထိခိုက်နစ်နာစေတယ်။မူသားဝါဒ။ငါးငါးဆက်ဆက်ထဲမှာဇီတိယမင်းကြီးမူသားပြောတယ်ဆိုတော့အဲ့မှန်ကတော့သူတို့ရဲ့ထုံတန်းစင်လာရသူကအကြီးနဲ့အငယ်နှစ်ယောက်ရှိရာထူးပေးတဲ့အခါအစင်းတိုင်းပေးရဂျူနီယာဆီနီယာဂျူနီယာအဲ့ဒီတိုင်းပေးရမှာဘယင်းကြီးကသူကဘက်လိုက်ပြီးတော့အငယ်ကိုအကြီးအကြီးကိုအငယ်လို့ပြောနော်ရာထူးပေးဖို့ရာအတွက်မှာအကြီးကိုတော့အငယ်လို့ပြောလိုက်တယ်သူသိတယ်မူသားပြောတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါနော်အကြီးကိုအငယ်လို့ပြောလိုက်တယ်အငယ်ကိုအကြီးပါလို့ပြောအဲ့တော့အကြီးကသူရရမဲ့ယာရုစည်းစိမ်တွေလက်လွတ်ဆုံးရှုံးသွားတယ်ဆိုတော့သူ့မှာနစ်နာပါတယ်သူ့အကျိုးစီးပွားတွေပျက်စီးသွားပါဘူးတစ်ဖက်သားကတော့ကောင်းစားခြင်းကောင်းသားမှာဒီဘက်တစ်ဖက်သားကအကျိုးစီးပွားတွေနစ်နာသွားတယ်အဲ့ဒီနစ်နာသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အတိုင်းအတာညာထိုခေတ်ကမူသားဆိုတာလောကလူတွေအမတန်စင်ကြဲနေတဲ့အချိန်မျိုးစေတီယမင်းကြီးကမြေမျိုးတာအဲ့ဒါကြောင့်မြေမျိုးမူသားပြောလို့မြေမျိုးလို့ဆိုခုကိတော့ဘာလို့မမျိုးတော့ဆိုတော့လက်နီးစုပ်ဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့မဲဆရာမှမရှိတော့တာဟုတ်နော်လက်နီးစုပ်ဖြစ်နေပြီဆိုတော့ဟိုတော့ကတော့ပိတ်လေးလို့ဖြူဖွေးစွန့်နေတဲ့အချိန်မှာအမဲဆက်ကလေးတစ်ဆက်ကြာထင်ရှားတယ်ခုကိကျတော့လက်နီးစုပ်လို့ဖြစ်နေပြီသူပြောကုန်ပြောဖြစ်နေကြတာဟုတ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မျိုးရလည်းမမျိုးတော့မမျိုးတော့မျိုးရင်လည်းသူဆက်မှာမဟုတ်လို့တော်တကယ်လည်းကြံကြံမှန်မှန်တွေးတယ်ခုခေတ်လိမ့်တာဘာလို့မမျိုးသူတိုင်းတာတစ်ခုရှိသေးတယ်မူသားပြောလို့ဆုံးရှုံးသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ကိုချင်းတရားပေါ်မှာလည်းမူတူစတိယမင်းကြီးမူသားပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတကယ်သူတော်စင်ကြီးတကယ်သူတော်စင်ကြီးဆံရရဲ့သိအရှိတူပါအဲ့ဒီသူတော်စင်ကြီးနစ်နာအောင်လုပ်တာသူကအဲ့တော့ဆိုပါစို့ဒါဘလို့အတိတ်ပဲရှိတော့ဆိုဟိုဂွမ်းမုံကြီးကိုခေါင်းနဲ့တိုက်ရင်တော့သိမနာဘူးပေါ့မနာဘူးရှင်ပြောပြောဘောလုံးလိုဟာမျိုးခေါင်းနဲ့သွားတိုက်မနာအုံနိုင်ရန်ကြောက်နိုင်ရန်ကြီးတိုက်ရင်နာတာပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲဟို
ကိုယ်ရဲ့ဥတည်ပြီးတော့ပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အရေးချင်းပေါ်မှာဒီကခံရတာရှိတယ်။အဲ့တော့အဝိဇ္ဇာဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးဒါကြောင့်မို့အကုသိုလ်တွေစက်တိုက်လိုက်ရတယ်။မပြောတဲ့နာကိုပြောတယ်ပြောတဲ့နာကိုမပြောတဲ့ဘူးလို့ထင်တယ်ပြောတဲ့နာကိုမပြောတဲ့မပြောတဲ့ဘူးလို့ထင်လို့ရှိရင်ရရှိလာတဲ့အကျိုးတရားတွေကဆုံးရှုံးနေတာပေါ့။နောက်တစ်ခုကမလုံလုံတဲ့နာနဲ့မလုံတဲ့နာအဝိဇ္ဇာရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမလုံတဲ့နာကိုလုံတဲ့နယ်လို့ထင်တယ်လုံတဲ့နာကြောင့်မလုံတဲ့ဘူးလို့ထင်တယ်။အဲဒီလိုထင်သည့်အတွက်ကြောင့်မလုံတဲ့နာတွေကိုလုံတယ်လုံတဲ့နာကြောင့်မလုံခဲနေတယ်။ဆိုပါစို့မိဘကိုပြုစုဆောင်ရှောက်ရမယ်ဆိုရင်လုံတဲ့နာကြောင့်ဟို material list သမားတွေလို့ရုပ်ဝါဒီသမားတွေလို့အာမိဘသူ့အတူမွေးလာကိုယ်ကနဲ့ကိုယ်လူဖြစ်တယ်ဘာဘာဂိူးဆိုင်ဆံမလို့ဘူးဆိုရင်မိဘကိုပြုစုရမယ်အောင်လုံတဲ့နာကြတော့မလုံတဲ့ဘူးလို့ထင်ညာနော်မလုံတဲ့နာတွေကြတော့လုံတဲ့တယ်လို့ထင်ညာနေအေးတတ္တဝါဆိုတာဘုရားသခင်ကဖန်ဆင်းပေးထားတာလူတွေစားဖို့လူတွေစားဖို့မိုးကြောပေးပြီးသွားတဲ့တတ္တဝါတွေအကုန်စားကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့နော်ဉာဏ်ဉာဏ်ဖမ်းမှာအဲ့တော့ तू က तू तू ခါကောင်းသွားရင်လည်းမိုးကြောပေးမှာပဲအဲ့လိုဉာဏ်ဉာဏ်မှန်ပြောပြီးတော့ဒီတတ္တဝါတွေကိုတတ်ကောင်းတယ်လို့ယူဆပြီးတော့လုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘာမှသမောင်းများစွာရှိအဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာရဲ့ပလောင်းမှုခြင်းပလောင်းကြည့်ခြင်းကိုတယောက်တည်းအနေနဲ့မကြည့်ဘူးเนาะကဘာတစ်ခုလုံးကိုနှောင်းမှုပြီးတော့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မလောက်တဲ့နာကိုလုံတဲ့နယ်လို့ယူဆပြီးလုံနေကြအေးလယ်လိပြီးရင်စားကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့လယ်လိနေတဲ့လူတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ကဘာမှာအများကြီးပဲရှိတယ်လေလီးတဲ့အုပ်စုကလည်းနဲတာမဟုတ်ဘူးနော်မှန်ပါဗျာလေလီးလို့ရှိရင်ဘုရားသခင်ကကြွေးလို့စားကောင်းတယ်ဒါတွေကမလုံတဲ့နာကိုလုံတဲ့နယ်လို့ထင်နေတာလေမှားရွေးနေအမြင်ကြီးဘလောက်ကြောက်စရာကောင်းလဲနော်အခုဘဝလေးဘုန်းကြီးတို့ကံကောင်းလို့ဒီသာသနာတော်ထွန်းကားတဲ့နေရာတွေသားလည်းဖြစ်တယ်တရားဓမ္မလည်းလေးလာလိုက်စားခွင့်နာယူခွင့်တွေရနေသေးတယ်ကြောင့်ဒါကမလုံတဲ့ဘူးဒါလုံတဲ့နဲ့လူတိတာတခြားအတိုင်းပိုင်းနဲ့လုံရင်ကိုယ်လည်းလုံတဲ့နာမလုံတဲ့နာသိချင်မှသိမှာအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အခုလို့ဂျုံခိုက်မှာအမှန်တရားကကိုယ်စိတ်ထဲမှာခိုင်ခိုင်မြဲမြဲဖြစ်သွားမှစ조사ဖို့လိုတယ်ဒီအသိဉာဏ်မပြောက်ပြက်အောင်တိဆောက်ထားဖို့လိုတယ်တကယ်ကတော့ခိုင်မအောင်လုံထိုင်ရင်တော့မပြောက်ပြက်ပါဘူးခိုင်မအောင်လုံထိုင်ဖို့လိုအပ်တယ်စိတ်ချရတာတော့အနည်းဆုံးသောတပတိမေသောတပတိမေညာသောတပတိဖို့ရောက်သွားရင်စိတ်ချရတယ်သို့တော်လည်းပဲတခြားနည်းနဲ့လည်းပဲအသိဉာဏ်ခိုင်မအောင်လုပ်လို့ရပါအမြဲမပြတ်ကုစိတ်ကုသကောင်းမှုတွေပေါ်ညွတ်ပြီးလုံးတဲ့နာမလုံးတဲ့နာအမြဲတမ်းခွဲခြားသိမြင်ပြီးအသိဉာဏ်တွေတိုးတက်အောင်ကြိုးစားနေဖို့လိုတယ်ပေါ့အသိဉာဏ်တိုးတက်အောင်ဆိုတာမလုပ်တာတော့ဆိုရင်ကြည့်တရားနာမတိသေးတာလေးသိတာဒါအသိဉာဏ်တို့တက်တယ်ကောအဲ့နာဗိဒတရားကိုထပ်တလဲလဲဆင်ခြင်စဉ်းစားတယ်တွေးတယ်နော်ဘဝနဲ့ဆက်ဟပ်ပြီးတော့ကြည့်ဒါအသိဉာဏ်တို့တက်တယ်လက်တွေ့ကတမာရီခြင်းစဉ်တစ်ခုခြင်းတယ်ဝိပဿနာခြင်းစဉ်တစ်ခုခြင်းဒါလည်းအသိဉာဏ်တို့တက်တယ်လို့ခေါ်ဒါကြောင့်မို့တရားလဲနာရတယ်စာပေလဲဖတ်ရှုရတယ်နာထားဖတ်ရှုထားတဲ့စာကိုလဲအလေးနဲ့ဆင်ရင်သုံးသပ်မှုဆိုတာရှိရတယ်။လက်တွေ့နဲ့ဆက်ဟပ်ပြီးတော့သုံးသပ်ဆင်ရင်မှုဆိုတာအမှန်တမ်းအရေးကြီးတယ်။မှန်ပါဗျာ။ဘသူပြောပြောဘသူဟောဟောလက်တွေ့နဲ့ကိုင်းညီမှုရှိမရှိဒါအဓိကကြတယ်။လက်တွေ့စစ်သုံးလို့ရသလားမရဘူးလားပေါ့မှာအမှန်တမ်းအရေးကြီးတယ်။မှန်ပါဗျာ။တချို့ကမှတ်ချင်စရာကောင်းရုံသာရှိတယ်တကယ်လက်တွေ့လို့လို့မရတာမျိုးတွေရှိသေးတယ်လေ။အော်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့အော်မဆ้ายဝါကမန်ဟုတ်လိုက်တာလို့အောင်းမိတယ်တကယ်လက်တွေ့လို့တော့ဖြစ်မှလားအများရှိရသော်ဗျာတရားတော်ကအဲ့ဒါလို့မဟုတ်ခုလို့ခုဖြစ်တယ်ကိုယ်တိုင်လို့ကိုယ်တိုင်သိနိုင်တယ်သူ့အဆင့်အလိုက်သိအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အတိုင်းတာတစ်ခုထိအောင်တော့မိမိတဏ္ဍာမှာဝိဇ္ဇာဉာဏ်ဒီဆောက်ဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒီအတိုင်းတာတစ်ခုအခြေခံအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဘာလဲလို့ဆိုရင်လုံတဲ့နာနဲ့မလုံတဲ့နာခွဲခြားသိအဲ့တော့လုံတဲ့နာနဲ့မလုံတဲ့နာမြတ်စွာဘုရားကမင်္ဂလာတုံးမှာဟောထားတာရှိတာပဲအသေဝနာစပါလနံလူမိုင်းနဲ့မပေါင်းတဲ့စတာမလုံတဲ့နာပေါ့
Nếu sa bà na sa tai em mơ sa ấy thì sa muối sư hòa tham lâu thế nào? Ngã ba tỷ là tu nhà để ta để tu nhà sa khổ để tu nhà tam nhà trên má để lấy biểu để muối sư hòa tham tham lâu thế nào? Tham lâu thế nào thì à lấy về đâu cả mà nhà gì vậy hết rồi? Xin đi, ấy thì tham lâu thế nào thì cũng lâu thế muốn được tiền. Lâu thế nào thì à ba đi đâu rồi? Thằng nào cao hơn lâu thế này? Tỷ là sau đi thế này? Cảm tham bảo và nạp bám nhà ở chỗ tiền chi cả áp dụng đàn đã sửa lại nhà mà nhiều nhiều gì đấy xem nhiều nhiều gì đấy lâu tiền anh với già nhà người ta giao một lượng xem nhiều nhiều này chi à đàn đã lâu đấy sửa lại nhà mà nó bán tháo bây giờ lâu ạ nó bán tháo bây giờ lâu đấy thế sao bây giờ đàn đã này bắt đầu bây giờ họ thà đi để cứu chứ cái đó có mấy cái mấy lý gì có thể là mình như cái ở đây học phải học tâm lý đi, xin phải học đấy. Thì bây giờ bên này học lưu học mà đâu, sau đó nhớ sao phải học gì? Mình chỉ nhớ ra sai sự đấy này học lưu lại, sai quyền giả đấy này học lưu được rồi, chỉ nhớ ra sai quyền giả. Đúng không? Chắc chắn bất đi đấy, chắc chắn thật đấy mà, chỉ nhớ ra này học lưu. Đã câu nào mà câu nào biểu là một nó. Cô sĩ quên giá rồi, cô chỉ nhớ rồi, cô sĩ bà rồi, lưu rồi. Đi mê gông ở lúc xí. Đó là các con là mê nhạc thăm mê rồi. Xem ra, bè nè lưu mạ, bè lưu lưu mạ, tôi biết gọi chú mẹ rồi lấy xong. Bây giờ, con là mê gông này mà đu ưu rồi. Thà giá rồi, bè lưu lưu mạ, chú mẹ mà lấy xong xí. Chú mẹ nào cũng có nhu mẹ. Ê là giá rồi, bố cụ dưới chế đấy. Thì chú sĩ đạo của bố bí rồi, dễ chuẩn bí rồi, lưu đấy. Thà chả rồi tâm yêu. Cứ bà bà râu thổ lưu chí. Thì ý xí lý bè nà xa yà mà râu thổ. Dì bò xa yà mà bà thà. Thì chả rà bòm dì dì bò xa yà. Sì mà dì dì bò xa yà. Thà bì dì à lì bèn lì xèn vi rô. Bùn bùn lăn lăn phì ông bèm. Bèm dì miu xa yà mà râu thổ lè khá chả rò. Dùy à rò mà bò. Thì lù xô lù rà. Mẹ xò bìa dì à rò à. Nó. Ê rà chả đà nà gàu mù lô bì xù bì rô. Mà dưới chè vũ á lông lũ ảnh đẹp bố gồ lũ ra hạt tâm yêu. Năm yêu chi đi. Năm yêu chi đi. Thì á lông nổ đi dạy parami dhà nà chả nó. Lũ ảnh lũ đông khăn là đẹp bố gồ vết lũ. Nhà gì. Thế thì đẹp lũ đẹp bố. Ấy là parami dhà nà. Parami dhà nà cố tuyệt tế kì mà sinh ra không. Chỉ lì. Sư sư gà bông nà như gà tu ấy mà khán giả xê giả mà chí lũ ta nè tâm yêu lũ lại bà lũ xuân. Chỉ cái thứ ba, bao lâu hồi đến chết là lừa xin, bây giờ ta này tâm yêu là bây giờ khai sự chân luôn là đau lắm cái gì, lúc này thở, lúc này thở, nào thời gian bên này ông sống bây giờ mà đi đi vui là đau nó là bị lấy thở, cái đó cứ xây thêm mà, bây giờ đau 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 nên lúc bị mà sẽ thấy về gì, cái đó giờ con này à con số tuổi với chuyện này. Thả parami dhà nà dạ, con số vô chứ hú. Á lâu yê, lùi yà sàn nà ọ, phía mẹ sù rê sê chà nè lâu đề hạm yô. Nó? Thu thô, miễn sọ bìa gà. Thì áp chê là rè khá chà nà, khó rê. Vì sê yà dhà nà, tư kê tà bà tà tà. Vì chê bì mà lù rà, hà tà vò chà rê. Vì chê bì rô. Thả bà rôn sê, lù rê bông gù rê, bộ chú miá sê chà nà, khó rê tê yà. Thả khai lâu thì mà tu được không này được không à? Nó, chỉ là vui chơi à, đàn anh rồi vui chơi à, mà rồi ba vui chơi, chỉ có tu vui chơi, nào ví dụ lúc anh bố cụ vui chơi, vui chơi muốn nát khứ gì, chỉ có tu vui chơi đấy, sợ là ba đâu rồi, bé ha đấy, bé ha bố cao nè, bé ha cái bé ha đấy bố đâu nguyên nè, sợ, bố cao nè lại phiền đấy, bố đâu nguyên nè lại phiền đấy, sợ là bố vui chơi. Ấy là bí sĩ của dưới trên lúc khó. Cứ qua về tình ngã xô lô chênh khô kê xung hô. Thì tình ngã gặp bá tình ngã, hô tình ngã, bá tình ngã. Dưới đề, bê tình ngã bố cao mì, dưới bí đó lưu chá đẹp bó. Đã bí sĩ của dưới đề lúc khó. Thế cả lưu gặp bố cổ dưới đề. Lưu gặp bố cổ dưới đề khá chả rõ. Ồ, bê bố cổ cổ chân đi ám con nè, bê bố cổ cổ chân đi ám con. Bố cổ xô ra, tê kê á rõ mặt tình này. Mà tin này lưu nhá sọ bìa thì kìa cổ làm nhá cả. Tăng áo ta lưu bà lúc dọa lạc bìa. Bố cổ xoá mà tin này mù nông.
Thế cái á, ốc cụ tự yêu khả. Tụi là tì la xì tà la, tì la mẹ xì hù la. Nó không tin. Mà chậu, nhớ sợ bây giờ ốc bộ mà bì thả. Nó cả gì mà hả đấy. Xuyê yì tức thả rệm nhìn là tháo này nhái xì đi. Sợ, à bò yàn chí lại lợi xì, thế cái tụi rõ khó mẹ. Tại vì ở đây mà khó lâu này nhái xì đi. Thế cháu mô bố cụ của dưới trẻ vô sống chất này. Bố cụ dưới trẻ này sao? Nam mà nếu mà dưới trẻ này mô bố cụ. Thế rồi, tăng ghi cắt, tăng gào lưu ra hả, mà đang hoa cao này. Tăng gà chá rõ khó nạ. Thì tăng gà lấy mà hồ hủ, á lâu tăng gà đi. Thế ai ấy thì bị tăng hoa cả, sẽ cùng lưu ra sao. Thế cái dưới trẻ ra bí, sổ lưu xin, tăng gà dưới trẻ lưu ra, có sống hết. Bố cụ dưới trẻ để lưu ra nạ để tăng gà dưới trẻ lưu có sống mê lưu. Thà dưới trẻ bí rõ lưu bí xuân yên, ở đây lưu tụ ạm. Thà gặp nhá sọ bìa khó đệ, nhí sân nê tìm kìa, nó. Tụ tụ, mà dưới trẻ bên này lưu yên, thà nà yên chú bìa ông là sân yá đấy. Bìa ông gió là mông yá. Thà tụ bò mà mù đi đâu lưu sổ lưu sư. Thà kê gặp, chỉ khu nà dưới đệ sư là phá đuệt đâu, mê chì. Bí sĩ dưới là phá đuệt đâu. Câu nào lưu yên cố sĩ đề nà bố bí rô con. Bố bí rô sĩ đề nà thất tàn là. Thất tàn là đi đề chọc. Chú bí mà gặp bí sĩ gặp một bố sĩ đề nà chọc. Sĩ đề nà xoá á tu nhiên mô tuệ là con dưới à. Nói ra gặp bố cụ dưới chế đà rô bà lưu dưới chế đà rô. Thế nào lại cố sĩ đề nà phân chô bố tuệ. Sĩ đề nà gặp bố bí rô thất tàn. Chí mà là ông dưới chế đà rô. Khó nà bố cụ dưới chế đà rô. Ồ, bí sĩ là mấy dưới chèo, bố cụ là mấy dưới chèo. Cô sĩ thật của thả đá đẹp, bình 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 bình, nó là lạc, thật kết của bà rùi đà nàm yếu lâu này nè, bà dưới chèo lâu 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 chèo. Lúc á đẹp lưu đề con lúc là. Nó, lúc á chạy của phí xuất bình là. Ê ra chà rộ, tôi đã nà vì mẹ lúc, để chú thả nà, yáu về tôi bố mưu phía thả nàm yếu sĩ bình là. Để chú, cáu mù trù bí rộ, nông hoa của chán đá chèn lô lúc. Nhưng mà lưu yên ngàn nàm hoa sinh ra lên, nàm hoa ta thiếp chèo khu để lưu mà về sổ ra chá rộ. Cô ạ, khu ạ, vô đến này tòa bì rộ tù để phong, yáu về lâu thả nên tòa tù. Ê ra chá rộ, nàm hoa chán nà vô sổ ra dưa chá gà tà nà yé ạ tùy chết bà. Lưu ra rộ tà nà bà. Ê ra, cú tù đề mà, á cú tù đi yó nì. Ê ra mà bà bà vè nè, khó nà gà. Lưu gàm bố gù yé, chú tất tè kù chì bì rộ. Mít đà đà nạ, cà rù nà đà nạ, ế lù chết tên nè. Ô yì rù rù, ế lù tù bò chà. Ế lù tù bò chà. Tàn xên nè, tàn bìa nè bò đà, nó. Ế lù, tàn tàn bìa mìa lù gây hà chà rù, bà rù vi đà nạ nó khó. Ế rù, ế lù đà nạ yè, ế chù hà. Ế lù gàm bò gù bè gà nè bì rù nè bè, ế chù phùm chù ọng sông yè bì nè. Sù bà rù. Sì mà gà tà bà jì rù lù. Tâm bà bác gặp nhìn thả bí rô tự kết gồm sinh chế đấy hắn nạp bố gồm dì đi xong tư xong lòng lòng lại lô xinh con nế ạ truyền chú bí. Ê ra hạ lưu gắn bố gồm yế xoan xong mù bà lô chì mà. Nào đẹp hạ lưu gắn bố gồm bác gặp lại xoan xong mù lì xì. Lưu gắn bố gồm bác là nhạc nhạc thì lưu thay gà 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 xì ra nà thật tăng hù bà lại mù đi đi. Ở đó, ở đây là khu vật đúng ạ, dễ chí sống lên rất chí. Lưu gắn nè, lưu dù nè, dù dù xóa rồi. Lưu dù nè, lưu gắn, và dù gắn dễ chí sống lên rất chí ạ. Ở đây, thật ra sẽ là nãy sinh trả ra, mẹ đã bỏ trả ra không? Nhất xóa phía gắn, lưu gắn, sinh tà rì bốc trả gắn, lưu dù. Các khám nhất xóa phía gắn, lưu dù, sinh tà rì bốc trả gắn, lưu gắn. Ở đây là khu vô chí mẹ sổ lô xin. Sinh tà rì bốc trả gà lù đà gà, nhá sọ bìa gà lù gà sổ lô xin. Bố gù rìa trên nhà lì mẹ, phải á lù gà rà sổ lô, sinh tà rì bốc trả gà lù gà bù mẹ đế, lù gà bù mẹ đế, lù gà bù mẹ đế. Báo sổ lô, lù gà bù gà mẹ đế hả hô. Sinh tà rì bốc trả gà lù gà tà rè lô thị nhá. Mà hô bù, nhá sọ bìa gà lù gà, sinh tà rì bốc trả gà lù đế, ở đây là lù gà tà. Ở đây sẽ gái gọi chí lại về sở yên. À lưu tu nè, à lưu gàm bà tu gà yế chí đồng sở. Lưu tu gà yế chí đè lưu tiêu hòa. Thá thấy yếu thập hòa chá rạp ổ, bà biết lưu rô sở lô xin. Sì rân nà đô,
ကုသိုလ်တွေတရားတွေကလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဏ္ဍာမှာဖြစ်တာကိုအကျိုးပေးမှာလည်းပဲဒါကအကျိုးပေးမှာကိုအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကုသဏ္ဍာမှာဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုယ့်ရဲ့စေတနာစွမ်းအားကိုယ့်ရဲ့တရားစွမ်းအားတွေတို့မြင့်နိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်လူရောကိုလုံးတဲ့အလုပ်တွေဟာအကုန်လုံးကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကြီးဘယ်လိုတွေ့
nếu dùng lưu đề rồi ngã ba đi là tại đây dùng thế này so sánh nhé thì ngã ba đi là mà sinh gì thì mà bây giờ tại chỗ sinh gì thì bây giờ trên cái đó giờ tôi luôn đâu có ý mà họ trên nó tam mà chứ ra giờ là ba trên đường số nó sinh chỉ đi lại tam bố cố ở đây là tam bố mà thà để đi về nhau đi hát tam bố nó khu xem đi rồi chỉ lại nó sinh tí là ở đâu mà tháo vú cô ta phải đâu mà tháo thì sẽ thấy bị đau bao giờ ra cho mọi người thì tôi luôn đâu quý phía trên mà phía trên nó mà tập để cha đi này trên là ông đâu mà có chết thảm ấy để cha đi này trên cao về luôn lấy chết thảm để chưa giờ đó đuôi lòn này đi đuôi lòn bây giờ anh đã rồi ta mà về rồi luôn gặp nhà gì về luôn nhà gì gọi lại chị nhau ra khô rồi sao lại lòn tay mũi rồi nếu sao khó rồi sao thì cái gì cũng yếu yếu nào là khó rồi xin này đủ yếu yếu là khó rồi ở đây cho mọi người đại gia lấy tiền trả chi về xử lý xin nó xin che ông lỗ bộ đồ đam á gì chi đấy à đi nào là nam bác sĩ không cam ấy tôi mới ra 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 rồi xong thấy mỹ rồi để bố gửi à xin thế à đào mà về từ đó bán đam nhà bác sĩ mà mỹ chúng ta Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ đi để ra về biểu hết rồi nào đại ca tu ra mê ra sự là xếp gì qua biết đồng đạo thì cho đó đại lý sau này xếp xếp chết để chăm mày đi câu này dù ai đi sau biểu để đồng đi không chăm mày đi câu này sự là tạo cho rồi chăm mày đi câu này sự thế à đã mà tao vào một lúc biểu thành chăm mày đi câu luôn để tạo cho nó lâu chăm mà thôi rồi ê để chỗ chả rồi đàm tao hình lưu yam mà nguyên ta lưu lưu gió để lưu lại xí đi đấy nó ê đu tiêu này tiêu phóng tin sơ sanh gì đu sĩ quay lưu để cả đàm lý bà ma số để lưu đi lấy cha để phôi như ờ ê lưu lý này sinh gì cái lý thì bị bị được phát hiện để cha số như nó đã tì la của tam bố mới thay à giáo để phô với sanh nhân sĩ bị số lưu gì câu này số khoe lại đấy nhà lâu trên lâu ngắm lâu làm như làm mà phía trên này về gì sĩ quan mà phía trên này về gì phóng viên sẽ sang gì mà có nhìn này về gì đi ở lâu rồi ngắm lâu đi lâu phía em mà với dân nhà ở đây lâu chi lâu chi cứ đổ đi về phía này ai cứ đổ về phía kia đi đấy xem nhà này với dân nhà giàu là vì sự đẹp cả nhà ở lâu cả mà du sơ ra mà sĩ quan là kiểu này là nó không về gì mà lúc biểu thì à mình sẽ vô yếu nên là tự cháu nên tự phiền đi sân sân nó sẽ phiền đi thôi ta bảo hòa đi à gì về ngã cả ngã của là tân đi này tân đi bị tân đi ô này để nhà về ngã bánh xanh na sô ra thì cứ mong chịu tu bảo tự phiền đi để nhà gì của ngã ngã bánh này lúc trên này đi ở đây trên của ngã ma này để cho một nhớ sao giờ hòa tinh khari prato pata tinh khara đi ở đây mà thì nhà cô ta nằm mà xí để yếu đi nhanh đi cô hà lu mà thiên lai bàn này cô lu lên mà thiên lai bàn này ta cha hà đi chứ mà cô nên bảo mà sao cô sai nét thiên bị rồi sao sao mà thiên này tu là tu toàn tu cháu này tu sẽ lấy đi nào cô à cô hà lu tu tâm hà lại đâu ở đây lu tâm hà đi về chỗ cha ta nói đi để bị rồi đã đối ác vô đồ đi chết lại già đó ở đây lu mà chết à chúng nên tập vào hà tu ye yu di a hà yu di a về ngã mau bu nan di a le nan di a tu cháu nên tu chân đi ra trên này em biết tòa ra ngã biết tham mau bu tu tu biết đi ra về ngã lâu lâu le bà má mới ya bu số đấy đuôi này đi nhầm chú đào ya mà ở đây lâu chú đào này khá nhiều cô ya thà đấy chúng nên khăn là gì bom nhị người là xây đi bò lan ở đây nhị người là xây đi bò lan là gì tính khá ra đi ở đây alo ye châu sâu này đây bạn số là tìm nhầm làm sao tinh khả ra địa sinh đi đâu khả tinh khả ra địa mà sinh cũng lâu quá chốc tuần tu khả số làm nhân là lấy
ấy là lưu miên nè rồi đấy, vui xả miên rong vui xả, ấy là lưu mà miên này đi tới nhà vui xả để mà xin đi đấy, cái lúc mà, nãy giờ bố nhớ sao bây giờ thì cái người nhà cả vui xả nè vui xả, em đang mà qua cha đấy, để phụ nhi đôi đôi vui xả của mà phía xã này đi tới nhà, vui xả của chỉ qua ở xem như này vui xả, xem xét vui xả nhà này mimi đôi ta nằm mà phía tí này tới nhà, phía ở mà lâu này đi tới nhà. Nói nghe đấy mà sĩ giả ông mà với đại gia một nhân sản nhà với sản ông bà để làm bê khu tất bà đâu cái gì ở sẽ hi đấy cô yết na nam mà với sản nhà bị hoa phe la vi bị hoa phe la đấy rồi tên khara đi châu sông nhà này bằng nhem bi rồi ấy đi ra đây mẹ ở đâu cái nhà với sản của nhà bi lô số lô xin tất bà đâu cái gì ở sẽ hi trên này rồi alo lúc nhau đó bà đi được thì được rồi. Ở đây nhà thì ông mày vào đây, trên này rồi thì là đất chân này xin để ông mà về trồng cây để ông mà về. Thì đã cho một cái chế kiến từ rừng lên đã bao lâu rồi. À với già này với già thì nó nhiều khoe cha đi bi đó, mi mi rồi đàn ông với già này ngồi chú đào nhem chứ. À với già thì để xem gì để xem phe cha luôn. Nào sau mà ra đây mẹ ra đây phố rồi với già này ngồi giá gì. Đấy cả mà tân đại sinh nhật thì à lâu một lúc nhau vậy, lấy bằng chân nào cũng như này xoan xí mà về lúc xưa là người dùng chỉ bị chân chân chưa có áp thuật này ra và sẽ không được đi. Thì sẽ chạm một chút. Nên đã ngã bàn nè, chế độ sinh vi vi sanh ya, thi ra vào bồ đề tâm này được cái tu bảo cho bảo cái chỗ xe ở đó, tu u thế thà đi, tâm địa bảo quả sát sát đi, đó sát khai đó bảo quả bi bát suy miu miên nè, u điện số ro a di su về đó la khen, có cho điện sê san mi đa su, yoan phong giờ là na suy sanh nè, tát mi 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 đa đó số ro cả. Lưu đó lưu đám phù sở để cứu độ cao một nó thì cái này lưu đám phù sở này cứu độ cao một đi cả à lâu quá nhau quan đáp trên ta lưu khó này à mà sự khai miêu em bắt đi sự khai miêu mà tôi gọi là trong đại à ram mắt tâm ưu thà bậc cả ra nã này cái mà ban đi đã biết ra mà ra ra guru suy chân đi cái ở bao cái tham mà này cả khi bị suy chân ta thân này phải chế du lo sinh bắt đần đã nã ra mahathi đến nay bị cô nàng đâu ta là phụ gia khả năng để ô tô người tông tin chặt chú ra nhé nè chế chú lo xem chỉ vì sao thì ra vào là bố ra tao là biết cái đó bà bảo cái chỗ xe đó à tham áp phụ gia ô tô người ngã tin tham áp chăn sa ôm nhà bảo số tiền ngắn như này quá sáng sớm xa xỉ đó lúc về bị sưu đồ rồi chú đi ra sắc cặp phụ gia chú ra nhé đâu chế chú lo xem chỉ vì sao thì ra vào là bố ra tao là biết cái đó bà bảo cái chỗ xe đó dễ ta biểu xử lý đó thầm mà chán sản nhà để vô trụ người cháu sẽ trở tới phù gió trụ ra nhé. Để sự khám hiệu mà hát vô rộng cháu đại tuyển tuyển tông thì đó tăng ra rõ xin nhầm nhà trực. Ý đức gặp tông bóng và lý đồ trật sâu. Người bởi đề bên vô trụ người tính tông sẽ chán nhìn được quả. Hóa cho tên ngã xe dấu nô của yếu tế cho sắc khắc phù gió trụ ra nhé. Thì cái này lưu đá này là lưu đá nam nhà. Á lâu ngắm nhau lưu mô ta được khó nhận nhà bảo sĩ thông tin. A chạy ngang lưu đàn thái lưu đàn thái a lâu vắm yêu vắm đắp chị chạy bí đỏ chân đi đi a chạy chân gudu tu quá xe ya ananda nga vắn nè chê dư rô xin yap chê chạy đô tata mát rắn đi yak đa xe rô xe yi pi vi xe yi tira vô ra gura đa nga bí đỏ gà tu ba mô khao xe rô rô gô tê tali tân đại bảo vệ sát sát trên đó sát khe đó bố ba mi và sinh nhiều nhà này ưu tiên số rồi dí suy về hàng ông nhiều này đó là khen cho tiền xây dựng nên là gì chọn phong giờ là xây dựng này là tại vì miếng đất số rồi tân đại bảo xây mà nó kinh à mà nhà này bằng người dân đông đại vậy hàng ông đang lấy cũng nhiều này tại nhà công chế và quá cao chuyên vậy xây ra từ khác tân đại gì đó tuyên này tân đại đó à lưu đan bù số à đó Number 1. Tân đi tu khát tham yêu ngô, bri bó gặm nhá nè. Đâu ở đó đâu dòng bí sinh nhá ngô, bí sống dọa, cô ra anh chí chạy sau lúc, lúc đá nhé.
Đang mua tính tính đặt thầu chỗ là tính đặt thầu tính tính đặt thầu chỗ nên ta đi thứ cả tham ái ở trên miếng sáp phía dưới quả rồi nên plain rồi thì tháo bù cho chứ từ miếng sáp phía dưới quả rồi à suy tính ăn cá chuột plain rồi suy tháo bù cho chứ nên ta đi thứ cả tham ái ở vấn chân này tức là miếng sáp phía sáp phía lúc này nhé ngã ta đi thứ cả tham ái ở bát lề này cầu ông lăng khen nhân này gì miếng miếng đủ phở sáu lúc này nhé chào ta đi thứ cả tham ái ở đâu toa đâu concrete xây nhà là ngã của à mồ mồ sáu lúc này nhé còn đi bắt đầu sản về ô tô người tây ngã sẽ chạm mặt để lưu ra nhé sẽ ôi gì đến tàu y tan sẽ khả năng thao này là sao đó khi lòng gan này khả năng con này là sao đó tàu y tan sẽ đi khi lòng gan nó có đã sinh về lưu ra sau nhà chân sau lộ lưu ra nhé cô nghị quyết sử dụng bằng tàu y cả lưu ra nhé từ xe mà hai nhà ở đây anh cố gắng ở sau lộ lưu ra nhé từ xe đi giáo viên từ đó xem nhà tôi biểu hiện sức khỏe và độ tan sinh trong từ lâu nên từ lâu sau lộ lưu ra nhé sinh nhật nhớ tôi bị giáo viên lâu trên nhớ ta giáo viên lâu nhé từ lâu sau lộ lưu ra nhé sau đó nhớ tôi bị giáo viên lâu nhé từ lâu sau lộ lưu ra nhé sau này sang nhau rồi sẽ sinh nhật là người khen vì sang nhau rồi sau lộ nhà anh trai của chúng mình sẽ được đến chơi lưu ra nhé sang ngã trong program trên lấy sẽ mi trai của chúng mình tên ngã sẽ chạy lưu ra nhé để xét chọn sáng giá trong ở đây hữu thư người tính ngã sẽ lưu thay nhân xét khoản sáng giá trong dòng này tăng ngã rộng nhà xoắn phong bí ẩn tăng ngã dân nên được xoắn sắp quê xe lâu gió ghi tư rõ dân để giá xét xe ưu giải về xoắn sắp quê thành công nhà nhân và khán sâu ngã nhà lưu thay nhân xét xe mô ưu đặc khu sau lộ lưu thay nhân xét cô xây đạt từ cả tá ra ấy đã đưa ảnh tốt như vậy mỹ sẽ ở đây hữu thư người lý sẽ ngã đây nè yế sẽ sau anh về ô tô người lê đây chào đón lưu ra nhé nó sẽ xây ra từ cả ta ra đây đã được toa đồ làm mà gì ở ô tô người xin là đây công gia khai việc khó lắng khen lưu ra nhé nó sẽ để biết là ngã lê sẽ ngã vào được ở hóa số tiền anh này gọi xoan xe xa xì đồ lúc ở ô tô sư sư đồ yếu thế rồi sẽ cả lưu ra phù rồi chứ xa thì nhà có mưu đồ ở sư bảo vệ khi mà yế sẽ trả mẹ à lâu ngắm nhau lưu mô ta được không nên nhà bác sĩ cái gì dễ chạm nó à lâu cái pháp giả thả lên đây ai ứng cứu này nó xin thầy à thầy à đi đồ đồ đi thầy à đi đồ đồ đi lấy bằng chân là gô lấy bằng chân là gô chỉ tan đóng ra cha bà đồ chọc chỉ tan đóng ra cha bà đồ chọc ta na rom ya chi à ta na rom ya chi à u so do a phi u so do a phi qua do tinh ngã sa si do qua do tinh ngã sa si do tan da ba vô thu tan da ba vô thu su su ro go su su ro go lu ran ya ba go Tu ra nhà ba cô y, cô thu nguyện loa, cô thu ma, thà đẹp già đâu mà, đẹp già đâu mà, chỉ bỏ là đó, chỉ bỏ là đó, chỉ xin lấy ba cô, tu ra nhà ba cô y, tu ra nhà ba cô y, tu ra nhà con tông ma nên là quá, tu ra nhà con tông ma nên là quá, chỉ ba tỷ là cô, chỉ ba tỷ là cô, khai u sáu tỷ già đi lên, khai u sáu tỷ già đi lên, thà đẹp già ma cô, thà đẹp già ba cô y, sáng khai về bó xin sáng khai về bó xin chú chín yá đá chú chín yá đá a chá bia rô gô a chá bia rô gô sắc gà chá bá gô yí sắc gà chá bá gô yí chú mùi lù rán nhá bá gô yí chú mùi lù rán nhá bá gô yí y cao mù y cao mù y cú đô y cú đô a sú sú tí sú sú tí a vế sá biao yí vế sá biao yí vế sá nhàn yào chín yí vế sá nhàn yào chín yí a cháu cao mu mênh ngà la cao mu mênh ngà chư bà di đà ri chư bà di đà ri dukkha khatte dukkha khatte chư nhĩ ya ma chư nhĩ ya ma nhã ni bàn i nhã ni bàn i chao thao bàn chao thao bàn chư bà di đà ri chư bà di đà ri cao mu i cao mu i a phu bà ga go phu bà ga go a mi a pha a mi a pha a phu a phwa a phu a phwa sia tama ma sa vi sia tama ma sa
ကဘာသူကဘာသာကဘာသူကဘာသာဒုနတ်မြမဒုနတ်မြမတတဝအမြတို့အားတတဝအမြတို့အားမြအမြမြအမြမြဝေငှပါကုန်၏ဝေငှပါကုန်၏ကုသိုလ်အမြကုသိုလ်အမြကိုစီရကြကုန်သည်ဖြစ်၍ကိုစီရကြကုန်သည်ဖြစ်ကိုစိတ်နှစ်ဖြာကိုစိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြသည်ချမ်းသာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း